Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Yanto, ini dia tamu yang kita tunggu-tunggu dari beduk subuh sampai beduknya pada sobek. Alhamdulillah udah pada sampai. Pantes aja abang ayo lihat dari tadi mundar mandir kayak orang kebingungan. Bang, jambu kluthuk dari pasar Minggu warnanya merah, udah pasti mateng. Mata aye ngantuk nih, Bang, lama nunggu. Aye kira abang secara rombongan berhalangan datang. Abang bisa aja. Maklum, Bang, perjalanan jauh lagi pulang macet, Bang. Lagian, Bang, ya, beli payak pilih yang mateng masih tersisa pada kejemur. Kalau saya sama rombongan nggak datang. Nih, Bang Rizky bisa nyebur sumur. Lah, bisa gitu, Bang? Aja, Bang. Eh, Bang, naik kereta. Naik kereta berhenti. Jadi kita, ya, pakai mic. Cintanya Bang Rizky, cinta mati. Cinta Bang itu. Dan waduh. Abang dengar kan apa kata jawara saya? Sekarang bagaimana, Bang? Kira-kira anak perawannya Bang Manap udah siap apa belum, Bang? Nantu dia, Bang. Itu dia bagaimana, Bang? Bang, naik kereta dari Buaran. Hari Minggu nunggunya lame. Orang kate, Bang, Neng Tia udah kagak sabaran nungguin malam pertama. Oh, jadi rupanya udah pada cocok nih, Bang. Ikan air. Waduh, Bang, kalau begitu, Bang, orang Arab pulang ke Arab pakai celana diganti kain. Kalau di sana siap, di sini siap. Gimana, Bang? Kalau langsung aja kita nikahin. Abang sekate-kate aja main si si nikahin aja. Bang. Ini Neng Tia dari kecil kita gedein. Iya, Bang. Udah gede kita nikahin, Bang. Bang. Ada syaratnya, Bang, kalau buat itu. Apa tuh, Bang? Bang, dari rumah pergi ke taman. Rumah kekunci kagak bisa keluar. Syarat pertama ya, Bang, kudu seiman. Harga mati kagak bisa ditawar-tawar. Oh, jadi itu, Bang, syaratnya. Iya, Bang. Kalau itu sih, Bang, abang nggak usah khawatir, Bang. Kita udah pasti itu kita namanya kita seiman, Bang. Bang, namanya kita kudu begitu. Kita kan orang muslim, Bang. Apalagi ini kita orang Betawi. Namanya orang Betawi, Bang. Masalah agama itu nomor satu. Karena itu menyangkut masalah dunia akhirat dan anak kita keturunan sampai hari kiamat. Oh, gitu, Bang. Buat dukuh dari Palembang, dukuh muda boleh orang kasih. Beda suku, Bang, masih bisa kita timbang-timbang. Agama beda, kagak ada toleransi. Cakep, Bang. Gimana, Bang? Main bola, main di taman. Bola satu beramai-ramai. Alhamdulillah, Bang, kita seiman. Abang bisa rombongan, saya terima. Oh, diterima, Bang. Terima, Bang. Alhamdulillah, kita diterima ternyata sampai gampang. Ayo kita keluar masuk. Mau masuk-masuk aja lu kadang. Kan udah diterima, Bang. Bang, abang sama rombongan emang saya terima. Tapi kan belum diizinin masuk. Apa, Bang? Masih ada syaratnya lagi, Bang. Apa tuh, Bang? Bang, pakai sepatu pergi jalan-jalan sama keluarga ke taman mini. Bapak Manap nyari mantu yang bisa main pukulan buat ngejaga kalau dia udah punya bini. Oh, Bang, kalau syarat itu abang nggak usah khawatir. Abang orang Betawi, saya juga orang Betawi, Bang. Yang namanya orang Betawi, Bang, selangkah dua langkah udah pasti punya mainan. Dari Pulau Gebang sampai Cipitung, bawa sawit pakai pukulan. Kita malu, Bang, sama arwahnya Bang Pitung. Kalau ngaku Betawi, nggak bisa main pukulan. Kita demen nih, Bang Yanto. Calon besan model begini, udah seiman seagama, sama budaya dia cinta. Bang, dari Sentul ke Tenapang, beli kain saten dipotongnya lurus. Kalau betul nih, apa kata abang? Saya minta non pengantin buka sejurus dua jurus. Bang, kira-kira aja, Bang. Masa calon pengantin udah rapi begitu buka jurus? Bang, di mana-mana calon pengantin itu emang udah rapi, Bang. Pan yang gemek muka lu doang. Gitu, Bang. Abang mau nanggung resikonya. Abang calon pengantin sampai buka jurus. Resiko apa, Bang? Bang, apa jaket jalannya lurus? Nyampe rumah makan nasi lemes. Nah, kalau di calon pengantin sampai buka jurus, saya kasihan lah. Malu kotanya, iya bisa lemah. Perhatian juga sama calon pengantin. Bang, beres. Siapa yang mau buka jurus? Ayo, Bang. Abang siapa ini? Pade bercande PAB gak mati raye. Anak Betawi asik, semua boleh ikut. Sukses, seneng, gembira, selalu bersama. Anak Betawi asik. Semua boleh ikut. Walau jatuh bangun, semua selalu gembira. Anak Betawi asik, semua boleh ikut. Sukses, senang, gembira, selalu bersama. Anak Betawi asik, semua boleh ikut. Walau jatuh bangun, semua selalu gembira. Anak Betawi asik, semua boleh ikut. Sukses, senang, gembira, selalu bersama. Anak Betawi asik, semua boleh ikut. Walau jatuh bangun, semua selalu gembira. Gak disangke, gak diduge, PAB semakin gaye. Biar kate pade bercande, PAB gak mati raye. Anak Betawi asik, semua boleh ikut. Sukses, senang, gembira, selalu bersama. Anak Betawi asik, semua boleh ikut. Walau jatuh bangun, semua selalu gembira. Selalu gembira. Selalu.